masjid sebelah salam yang dirahmati oleh Allah. Mari kita lanjut ya sampai pada pasal yang ke-27. Pasal 27 ini beliau Syekh Tajuddin Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari memberikan paparan dengan topik jangan menunda untuk beramal. Kalau kita sudah ada niat melakukan kebaikan, ketaatan, bagi seorang murid segeralah melaksanakan. Jangan suka menunda-nunda sampai kamu menunggu waktu yang luang dari kesibukan urusan dunia. Jadi ini salah satu kriteria orang-orang yang dicintai oleh Allah, yaitu apabila dia punya niatan baik, keinginan untuk beramal soleh, keinginan untuk beribadah, mereka segera untuk melaksanakannya. Hal ini sesuai dengan firman Allah, fastabiqul khairat. Lomba-lombalah kalian dalam hal melakukan perkara-perkara yang baik. Dalam ayat yang lain, surat Ali Imran ayat 133, wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin. Dan kalian bersegeralah melakukan satu amalan yang bisa mengantarkan kamu mendapatkan ampunan Allah, mendapatkan surga Allah. Dalam ayat yang lain surat Al-Hadid ayat 20, sabiqu ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha ka ardis samai wal ardi uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusuli. Wasabiqu, dan berlomba-lombalah kalian ila maghfiratin mir rabbikum, beramal untuk meraih ampunan Allah, beramal untuk meraih surga Allah. Dalam ayat yang lain surat Al-Anbiya ayat 90, Allah menegaskan tentang kriteria para calon ahli surga. Siapa mereka ahli surga? Innahum yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaba wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Sesungguhnya ahli surga yusari'una fil khairat, mereka itu orang yang selalu bergegas, orang yang selalu bersegera di dalam melakukan kebajikan. Wa yad'unana, mereka selalu berdoa kepada Allah, raghaban wa rahaba, dengan disertai rasa harap-harap cemas, takut ditolak dan berharap diterima. Jadi ahli surga itu berdoa, selalu memohon kepada Allah dalam setiap keadaan. Keadaan lapang maupun sempit, keadaan senang maupun susah, keadaan kaya maupun miskin, keadaan sehat maupun selalu berdoa kepada Allah. Wa kanu lana khashi'in, dan di dalam sikapnya mereka itu selalu merasa takut kepada Allah dalam mengerjakan perintah maupun dalam meninggalkan larangan. Hatinya khusyuk, tunduk takut kepada Allah, bukan tunduk takut kepada apapun selain Allah. Ini kriteria orang-orang yang dicintai Allah, orang-orang calon-calon penghuni surga. Di antaranya mereka selalu bersegera bergegas di dalam berbuat kebajikan, di dalam beramal ketaatan.
Saya sampaikan pasal yang ke-27. Bismillahirrahmanirrahim. Ikhalatuka al-a'mala ala wujudil faraghi min ru'unatin nafsi. Ikhalatuka utawi oleh semoyo sira. Semoyo niku nunda ku ae meneh ae mben sik aku jek repot. Nggih. Al-a'mala semoyo ing ngelakoni pira-pira amal kang bagus. Penundaan kamu untuk melakukan amal kebajikan ala wujudil faraghi ing atase wujude waktu luang, waktu nganggur, wis gak repot urusan duniawi sik aku jek repot sibuk urusan dunia. Jadi amal baik yang sudah diniatkan itu ditunda sampai urusan dunianya longgar. Orang yang seperti ini, kata beliau Al-Arif Billah Syekh Tajuddin Ahmad Ibnu Athaillah, min ru'unatin nafsi, termasuk sebagian dari perkara-perkara yang menunjukkan kekotoran hatinya, kebodohan dirinya. Jadi wong bodoh niku urusan akhirat dikalahno karo urusan itu orang kumprung wong pekok. Nah, hal ini sejalan dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Wasiatul Mustafa. Sayyidina Ali dipun dawuhi kali Kanjeng Rasul, ya Ali, lil akhmaki salasu alamatin. Wahai Ali, orang yang pekok niku goblok kuadrat niku pekok. Nih, wis goblok kuadrat iku jenenge pekok. Bahasa Inggris TOLOL, mboten goblok maneh tapi napa? Tolol ya. Tolol niku goblok tumpuk, warek kok tolol. Tolol iku goblok plus goblok. Sama dengan tolol nggih. Nah, jadi wong tolol iku tandhae ana 3. Ngono nggih. Nek kula jenengan niku salah siji saka 3 niki berarti kula jenengan niku goblok plus goblok sama dengan tolol. Nggih. Napa siji at-tahawunu fi faraidillah. Orang tolol itu adalah orang yang meremehkan yang wajib, menyibukkan dengan perkara yang niku jenenge tolol. Barang sing penting diremehno, sing gak penting diubek-ubek. Nah, hal ini sama persis. Urusan akhirat diremehno, urusan dunya diubek-ubek. Padahal jelas-jelas Allah sudah memaklumatkan wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat itu lebih baik, akhirat itu lebih kekal. Nggih. Lho lah kok dunya sing dipilih. Kate nglakoni amal akhirat ngenteni urusan dunyae sik aku tak urus dunya dhisik. Mulai wis nganggur baru lho niki nudono pekok. Pekok niku tolol. Tandhae wong tolol barang sing gak penting didhisikno, sing penting dikarek. Barang sunnah dipempengi, barang sing fardu sembro niku jenenge sembayang tahajud tapi sembayang subuh karipen. Lho niku jenenge pekok. Tahajud mulai jam 12 sampai jam 4. Mari ngono jam 4
sampean liyer-liyer. Nggih ngelilir jampi itu arek iki arek kok nggih tahajud iku api. Tapi lek sampai ngilangno barang sing perdu niku ndadekno ditulak nggih. Ditolak. Nggih. Ya nek tolak angin gak apa-apa sampean gak masuk angin. Nah, kelakuan mboten diterima kan tuas umur, tuas kesel nggih, tapi tidak mendapatkan hasil. Jadi orang tolol itu nggih fardu diperhatikan, yang sunnah yang fardu disepelekan, yang sunnah diperhatikan niku pekok. Nggih barang urusan dunya sampean pikir sampai rambutnya brodol kabeh. Urusan akhirat nggih. Urusan akhirat asal-asalan. Sing penting tok. Alas pokoke kon urusan dunya kon pikir penggawean niku lho nggih. Sampai jungkir walik gak iso turu, sampai gak doyan mangan. Ada urusan akhirat dari sembro niku pekok. Yang kedua wong pekok niku wa kasratul kalami bi ghairi dzikrillah. Ngomonge akeh tapi sing diomong mboten ndadekno eling nang Gusti niku pekok. Dadi ngomong akeh iku gak apa-apa lek nasihat, lek dzikir, lek selawat ngomongo. Ngoten nek selawatan mingkem. Buyar selawatan ngoceh ae sampe sing ngomong berkat, ngomong ngombe, ngomong waduh. Ya, wong kaya ngeten iki pekok. Kon niku ya lek wiritan mengo. Aja lek dum-duman jajan, dum-duman panganan mengo. Wah wiritan gak mengo blas. Sampeyan selawatan, sampeyan nasihat, sampeyan ngaji, sampeyan nuturi ngomong. Jadi omong-omong niku ngomong sing manfaat, nek mboten manfaat mboten ngomong lho niku wong cerdas. Jadi orang cerdas itu nggih mengutamakan fardu daripada sunnah. Orang cerdas itu nggih ngomong kalau yang diomong itu bermanfaat. Apa omongan sing manfaat? Omongan sing nuntun nggih melaku eling dateng Gusti Allah. Yang ketiga wong pekok lah niki sing kata wong pekok niki telu. Isi nomor 3 niki wattaqnu fillah. Mencemooh, mencaci maki, membenci keputusan Allah. Sampeyan dikei lara, sampeyan lak protes Sampeyan dikei sepi, apa meneh resesi niki ngeten iki mari kopler niki. Mari Covid sampean sumpek. Jadi keputusane Allah niku trimon nggih dengan baik, dengan nggih hati yang lapang. Jangan diprotes. Wa man aksanu minallahi hukman liqaumi yuqinun. Apakah ada orang yang lebih bijak, orang yang lebih baik dalam memberikan keputusan? Tidak ada loh kata Allah. Alaihissallahu bi'ahkamil hakimin. La bala wa ana ala dzalika minasy syahidin. Iku lek ana wong maca nggih wati niku sampai alaihissallahu bi'ahkamil sampeyan disunano maca bala wa ana ala dzalika minasy. Jadi umpama sampeyan jamaah imame maca ayat alaihissallahu bi'ahkamil, apakah ada kanca-kanca zat sing luwe adil sakliyane Allah? Sampeyan jawab bala nggih mboten wonten. Wa ana ala dzalika, saya atas itu semua bersaksi bahwasanya tidak ada zat yang lebih bijak melainkan Allah. Lu ngono arep dikei lara protes. Dikei belai protes. Dikei sepi dikei udan niku lho diprotes. Nggih, sebabe gak cocok ambek karep sampeyan lho. Apian karepmu ta ambek karepe pangeran.
Awakmu dikokon gawe semut ae gak iso. Nggih, niku sing gawe Gusti Allah gawe sembarang kalir niki lho. Nggih, apike kaya ngono gawe langit sakmene omboe gak atik cagak, gawe gunung sakmono dukure. Nggih, kate dicukuli tanduran sembarang kalir. Gawe menungso model macem-macem kaya ngeten iki, gawe kewan sing sampean pangan bendina gawe wowoan macem-macem. Yang semuanya kita butuhkan. Kok bisa-bisanya kamu itu menyalahkan keputusan Allah? Apakah kamu lebih baik? Ini sing kata pekok. Makanya apapun yang menimpa kita itu terima dengan lapang dah. Itu orang yang cerdas akalnya. Gimana caranya menerima? Ingat, yang memberikan keputusan itu siapa? Allah. Siapa Allah itu? Zat yang maha mengetahui, zat yang maha pengasih penyayang, zat yang maha bijaksana, zat yang maha teliti, zat yang maha waspada, zat yang maha memberikan rezeki, zat yang maha menguasai, zat yang maha sempurna, dan lain sebagainya. Jadi nek dikei loro alhamdulillah sing sabar. Dikei nikmat alhamdulillah sampean ge sangu berangkat nang pangeran. Dikei udan alhamdulillah kate metu ya golek payung, golek jas udan. Aja udane sing dicacat. Udan iku gak salah, wong udan iku diperintah kali Allah. Muduna udanono kono ngrangka. Cek gak ngeloyongan ae, sampean protes ae. Nggih, udanono kono Kertajaya. Nggih, lho ngono. Lha niku udan niku gak salah, sedaya kabeh niki walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi. Semuanya ini tunduk. Makhluk yang ada di langit bumi semuanya tunduk kepada perintah Allah. Jadi kita harus merasa senang apapun sesuatu yang menimpa kita. Kita suka atau tidak suka. Kalau kita menolak, mencemooh, tidak terima, maka itu pertanda kita ini orang yang tolol. Nih, gobloke nemen. Wong sing ngatur pangeran kok jek diprotes niku lho. Wong sampean sing ngatur Pak Gubernur gak protes. Diatur Pak Presiden gak protes. Padahal Presiden Gubernur sing ngatur sinten? Gusti. Sing ngatur alam semesta niki lho, mlaku kaya apik kaya ngenten iki. Srengenge lek durung wayahe metu lho gak metu. Ana jame, niku pancet jame. Nggih bulan, lintang, angin, awan niku berjalan. Nggih begitu teratur, tertib. Nggih begitu juga tumbuh-tumbuhan, begitu juga binatang ditempatkan di tempatnya masing-masing. Coba macan nggih diculno ambek pangeran teko nang ngene Kertajaya mriki. Ya napa sampean? Kan apa gak iso macan nang kebun binatang iku ucul? Kaison. Tapi Allah mboten, gak kon nggonmu nduk kono. Kon nggo alas kono. Nggih, menungso ana kene. Kecuali diwalik nggih sampean dideke alas macane ana. Ya apa sampean? Ya Allah, menungso niki makhluk paling utama. Paling diistimewakan sama Allah. Nggih, semuanya diciptakan hanya untuk manusia. Untuk eksistensi manusia. Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'an. Siapa Allah? Dia zat yang menciptakan semuanya untuk kalian semua. Yang ada di langit, yang ada di bumi, itu untuk kamu semua. Srengenge niku ngladeni kula jenengan. Esuk sampai surup niku ngladeni kula jenengan. Lentang bulan niku ngladeni kula jenengan. Bengi sampai esuk awan, udan, mendung, durung tanduran niku dicukulno wowoane. Mulai cilik sampai gede sampai berubah warna. Iku sampe reno klopo niku nggih. Pangeran iso gawe klopo kaya ngoten pentil cilik sampai gede. Nang jero ana banyune kapan ngusungi banyu niku ngono. Nggih. Niku klopoe wite dhuwur lho nggih. Sifate banyu niku mengalir dari atas ke
Kok iso klopo iku ana ndukur ana banyu. Banyu kok iso munggah iku ya apa? Ngene iku lho sampeyan ngombe klopo iku isine kadang sak morong ae napa? Niku klopo siji, nggih. Iku kapan ngusunge nggih. Kok iso ana kono lho niku kok iso mengandung vitamin niku dibutuhno kabeh kali kula jeneng. Masyaallah menungso dikongkon nurut ambek Gusti Allah, cek diprotes terus. Kok sembayang diprotes. Ngomong nutupi aurat diprotes. Wah, jeneng Islam akan modelnya. Lho dikongkon nyambut gawe bener diprotes. Wah, nek cara Islam digawe ngene gak soge-soge ya lho. Padahal Allah nggawe ngono kabeh niku Allah tidak punya kepentingan, kata Allah dalam firman-Nya surat Fussilat ayat 46, man amila sholihan fali nafsi wa man asaa fa 'alaiha wa ma rabbuka bidzalamil lil 'abid. Siapa yang berbuat baik, Allah tidak mengambil kebaikan kalian. Semuanya dikembalikan untuk kamu. Siapa berbuat jelek, Allah tidak menerima mudarat atas perbuatan jelek kalian. Kejelekan itu akan kembali lagi kepada kalian. Loh, padahal wis diaban-abani ambek pangeran, "Woi, nglaku sing apik, kon nglakoni apik siji tak kei 10 paling didik. Paling akeh tak kei 700 kali." Lho ngono lho, diapan-apani koyo ngono bulet ae. Yo gak semangat, yo gak nang age-age, malah diundur. Apa njaluk dikei balasan piro sampean? Lho padahal Allah saben-aben manja abil hasanati falau asru amsalia. Nggih sapa-sapa sing nglakoni kaapian siji, wong iku bakal dikei 10 kaapi. Dalam ayat yang lain sampai piro 10 niku. Allah memberikan sampai tidak ada batasnya. Wallahu yudhaifu liman yasha. Wallahu dzul fadlil adzim. Pangeran melarat niku. Pangeran entek ganjarane. Pangeran sugih gak entek ganjarane ae sampean lho niku. Kanjeng Nabi kondo teng Sayyidina Aisyah istrine. Sah nggih ikmalu. Lah nggih amal awakmu. Aja bosen-bosen fa innallaha la yamallu hatta tamallu. Pangeran gak bosen-bosen ganjar awakmu sampai awakmu dhewe sing Artinya kon kerja ambek pangeran 24 jam siap Gusti pangeran niku bayar. Tapi lek sampean kerja melok uang 24 jam angkat tangan gak kuat bayari sampean. Nggih. Sampeyan ambek pangeran nggih kerja sak celuwit sembayang, sak opil nglakoni siji oleh 10. Mendani ya sampean nglakoni ping 10 oleh piro? Ini ku paling titik lho nggih 10. Padahal jari Allah masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha Allahu wasi'un alim. Perumpamaan orang yang berbuat kebajikan di jalan Allah seperti orang yang menaruh sebiji benih kemudian tumbuh 7 tangkai, tiap-tiap tangkai tumbuh 100 biji lho niku. Dadi 7 ping 100 piro? 700 kali wallahu yudhaifu. Apakah puncak itu 700? Mboten. Allah juga masih melipat gandakan pahala pada siapa-siapa yang dia Jadi jangan menunggu dalam berbuat kebajikan sampai kamu merasa sudah luang dari urusan-urusan dunia kamu. Kalau kamu mempunyai sikap seperti itu menunjukkan akan kotornya jiwamu. Itu menunjukkan ketololan dirimu. Kok bisa-bisanya akhirat dikalahkan dengan urusan dunia? Iku tolol jenenge. Jadi tondoe tolol niku ana 3. Urusan sunnah dipempengi, akhirat disembronoi. Yang kedua, wake omonge sing diomong mboten ndadekno eling nang pangeran, sing diomong mboten manfaat. Yang ketiga, mencemooh keputusan Allah niku pekok.
Fa idza kana mongko tetkalane ana sapa al muridu wong kang ngarepaken wusul dhateng Gusti Allah. Iku mustaqilan wong kang ketungkul, wong sing repot bikhalin kelawan siji tingkah min akhwali dunya usanging pira-pira tingkai urusan dunyae murid. Jadi seorang murid itu harusnya tidak terlalu sibuk dengan urusan dunia. Karena urusan dunia itu menyibukkan. Urusan dunia itu melupakan, melalaikan kamu dari Allah. Nek sampeyan niku wis murid iku sinten sih? Wong sing wis kepingin wusul nang pangeran, mboten sekedar ngabdi tapi yo apa iso sampai wonten ngersane Allah. Nah, itu hendaknya mengurangi kesibukannya terhadap urusan dunia. Kalau bisa ditinggalkan semuanya. Kalau bisa, kalau kamu sudah punya bekal, punya jatah, mboten harus dipangan setahun niku jek ono, 2 tahun ono. Cek ubek-ubek napa? Nah, niku murid kaya ngeten iki jenenge murid napa? Murid-muritan, duduk murid temen. Nek murid temenan. Nggih, ada yang menjadi skala priori. Nah, murid yang temenan yang diprioritaskan itu adalah akhiratnya. Dunianya urusan yang kedua. Kalau urusan akhirat saya sudah beres, baru saya urusan dunia. Alek wong awam, wah nggih, nek wong awam nggih niku urusan dunya nomor 1 ketimbang akhir. Mboten bahas wong kafir, nek wong kafir mboten dibahas. Wong kafir iku wis milih dunya ketimbang akhirat. Nah, jadi wong abid niku nggih swalike nek urusan dunya nggih, urusan dunya niku luwih akeh, luwih repot ketimbang urusan akhirat niku abid. Titik-titik pokoknya urusan dunia, boleh dunia beres baru akhirat niku abid. Nek murid urusan akhirat luwih banter ketimbang dunyae. Nek wis makrifat dunya wis didekek, sing mlaku urusan akhir niku wis makrifat. Dadi kelas-kelas tiyang niki. Nggih. Jadi menungso iki lak ana abid, ana murid, ana arif. Nek wis makrifat lho wis seru dunya-dunya niku batang dunia niku sesuatu yang kotor menjijikkan, sama sekali tidak mau deket sama dunia. Nih ambek dunia ni melayu. Nah, ini sebab wis diketokno hakikate perkara. Nih, tengene kitab taklim niku nggih Syekh Azhar Nuji niku menggambarkan dunia. Nggih, niku lewat syairan. Ya dunya aqallu minal qalili wa asyiku wa adallu minad dalili usimu bisir ya qauma wa tu'mi fahum muta'ayyiruna bila dalil. Iya, dunia inilah dunia. Aqallu, dunia itu sesuatu yang paling sedikit, minal qalili, daripada sesuatu yang sedikit. Jadi luwe titik-titike perkara sing sethithik itulah dunia. Wa asyikuha, adapun orang yang merindukan dunia, orang yang asyik dengan dunia, adzallu, lebih hina minad dalili, daripada orang yang hina. Jadi orang yang memburu dunia, orang yang merindukan dunia, orang yang memimpikan dunia, mereka itu orang yang paling hina di antara orang yang tusimu dadekno budek apa dunya, wa tu'mi lan dadekno picek apa dunia, membuat telinga seseorang tuli, tidak mau menerima nasihat. Dunia membuat mata menjadi wis gak peduli wong tua, gak peduli anak, gak peduli dulur, gak peduli konco, carok niku perkara napa? Lho, dunya niku ndublekno, dunya niku micekno. Nggih. Jadi inilah sihir dunia, Berhati-hatilah. Nggih, dunia itu sekilas memang menarik, tapi di dalamnya mengandung racun yang Ini ku dawe Nabi ad-dunya dhahiruha khadra wa batin wa summun qatilun. Dunia itu
kulitnya memang hijau, menyenangkan, tapi isinya, batinnya itu racun yang sangat mematikan. Nek Sayyidina Ali menggambarkan kirim surat tengene Salman Al Farisi ini dadi khalifah. Hati-hati dengan dunia. Dunia itu seperti ular. Jobone menarik, tapi upase napa? Medeni. Nek wong sing gak duwe ilmu kaya arek cilik niku ndelok ula seneng dicideki kedulinan. Nah tuwek-tuwek ngeten ketok ula mboten nyedek malah. Sebabe apa? Sebabe ero. Nek diambung ula niki ndadekno gereg kesampean. Arek cilik tambah nyedek sebab ula niku apik. Ya, dadi wong bodoh niku digambarno kaya arek cilik. Niki secara hakikat. Nggih, jadi orang dewasa itu dewasa akalnya, dewasa hatinya, bukan dewasa tubuhnya. Nek wong syariat ngarani wong dewasa niku awake gedhe. Pinten-pinten wong awake gedhe tapi atine cilik ya. Uteke lho. Jadi sing diarani wong tuwa niku tuwa pikirane, tuwa atine, dudu tuwa awake. Nggih sing diarani cilik niku cilik ati, dudu cilik awake. Jadi seorang murid itu hendaknya niku mengurangi kesibukannya dengan urusan dunia. Karena urusan dunia itu bisa mengurangi waktu-waktunya dia untuk beramal yang bisa mendekatkan diri kepada Allah. Beliau mboten melarang dunia kudu ditekek blas mboten. Sampeyan cek durung siap sebab murid iku cek butuh ngoten lho. Beda ambek arif, nek arif kudu ditinggal. Wong makrifat pisan kabir, ketok pisan sing nanggung sing jamin urusan rezeki niku lek murid kan durung ketok nggih. Tapi diuruki murid iku kesibukannya harus lebih banyak urusan akhirat daripada dunia. Itu muridul haq. Wong lek kate meritis karir untuk menjadi perwira. Nggih. Niku kudu dikurangi dunya. Urusan akhirat sing dipempengi. Nggih. Wa kana lan ono apa dzalika mengono istighal bi halin min akhwalid dunya ikum yamna'u bisa nyegah apa dzaliku ing murid minal a'mali sang pira-pira amal allati ya amal ya tawassalu kang bisa dadi wusul sapa murid biya kelawan amal ila hadrati maulahu maring Gusti Allah kang dadi bendoroe murid. Karena kesibukan dunia itu bisa menahan seorang murid dari beramal yang bisa mendekatkan diri kepada Tuhan. Wa akhala, kesibukan dunia itu pula yang menyebabkan seorang murid itu suka menunda-nunda untuk beramal kebajikan. Wa akhala lan semoyo sapa murid zalika ing mengkono amal allati yatawassalu biya ila hadrati maula ala faroghi ngenteni ing atase waktu luange, waktu kosonge murid. Ini penyebab karena sibuk dengan dunia. Dunia menjadikan kita ini lupa dengan ketaatan. Dunia ini menjadikan kita suka menunda-nunda dalam berbuat kebajikan. Sedangkan seorang murid yang ingin sampai kepada Allah harus semangat, harus ngerangsang urusan akhir, harus sesegera mungkin di dalam melakukan amalan yang membawa dirinya dekat dengan Allah. Itu seorang murid sejati. Mintil kal asghali, saking mengkono pira-pira kesibukan dunya. Faqala mongko ngucap sapa murid, idza tafarraqtu, tatkala wis gak repot ingsun sangka urusan dunya, amiltu mongko ngelakoni ingsun ing ketaatan. Lho niku senengane. Murid kaya ngeten iki niki nuduhno murid sing tasik tolol. Nggih, gak ro murid. Nggih. Lah iya, kon niku jare murid kepingin wusul nang pangeran, sampai niku njaluk ngaji hikam. Hikam niki adalah teori-teori untuk bisa al-arif besok al-wasil agar bisa sampai kepada Allah. Sampeyan kudu siap. Aja njaluk ngajine hikam tok kelakuane ngono-ngono iku, mboten paham.
Jadi hikam niku sih ditulis karya Al-Arif Billah Ibnu Athaillah. Niku adalah teori-teori bagi seorang murid yang ingin sampai kepada Allah. Ditudukno paparan-paparan beliau teori ini di antara nih kurang ono kesibukanmu ambek urusan dunya sing kudu ditambah intensitasmu niku urusan akhir. Sebab urusan dunya niku ngrepotno. Niku sing dadekno amalmu niku nanti nggih menjadi berkurang. Dan terkadang itu yang membuat kamu suka menunda-nunda berbuat kebaji itu karena kamu terlalu sibuk dengan dunia. Karena lek ana wong kok kate nglakoni akhirat ngenteni nek urusan dunya beres. Nggih, wong niku wis positif. Nggih, terinfeksi COVID-19. Wong iku wis positif tolol, ngerti? Karena memilih dunia daripada akhir. Karena mongkono apa dalika mengkono nunda-nunda amal apik ngenteni urusan dunya beres. Iku dadilan perkara kang nudono ala ruunati nafsi ing atase tayeng kotore atine mengkono murid iku nudono atine budak, atine picek. Nggih, wong delok tletong kok dina apa didhisik nggih mbuak emas nggih. Ketok tahajud subuh diting. Ini ku nudono bitor mripate. Wis jelas-jelas akhirat luwih apik ketimbang dunya. Lah kok dunya didhisikno ketimbang akhir. Lho niku berarti atine picek gak ketok. Waruunatu utawi maknane ruuna iku darbun siji werna minal khimakoti saking masdar khimako tayeng pekok nggih pekok dari pekok niku goblok plus goblok ya jenenge tolol nggih wong jelas-jelas dunya niku nggih mek sediluk dunya niku nggih kesenangan yang menipu. Dunia itu sesuatu yang cepat hilang. Dunia itu sesuatu yang rusak. Sedangkan akhirat itu sesuatu yang kekal, sesuatu yang tidak akan rusak, sesuatu yang terus ada. Loh kok dikalano? Barang sing gak bakal rusak kalah ambek barang sing bakal itu menunjukkan hatinya masih kotor. Kaya dene arek cilik niku pikirane jek durung bersih. Nggih, nek dikongkon milih dulinan ambek dhuwit abang. Nggih, dulinan motor-motoran 5.000 niku milih pundi arek cilik? Milih dulinan masya 5.000. Sampeyan tawani dhuwit abang niku sak gebok niku mboten purun. Nggih, ambek kongkon milih motor siji, motor-motoran iki motor temenan. Sampeyan kongkon milih niku arek cilik. Nggih, nek sampean bancaki arek anak sampean iku lho nggih. Ketok dhuwit ambek ketok dulinan. Nggih, juga dulinan. Nggih, ya itulah. Nggih, orang yang hatinya masih minim keilmuan. Yang dipilih itu sesuatu yang tidak bernilai. Niki. Lah terus ya apa kewajibane kanggo murid? Sampeyan iku lek wis ngaku dadi murid fal wajibu mongko te perkara kang wajib paling atase murid iku anhudu gumriga. Gumriga iku selalu bersemangat ilama maring barang yusiluhu kang bisa nekakno apa mahu ing murid ila maulahu maring Gusti Allah kang dadi bendoro murid qoblal fawati sadurunge ilange kesempatan. Jadi murid itu terus semangat terus mempergunakan kesempatan yang ada dengan sebaik-baiknya digunakan untuk selalu mendekatkan diri kepada Allah. Boten ditunda-tunda niku kanggo murid. Ono peluang, ono kesempatan walaupun sak menit, 2 menit itu selalu digunakan. Ila ma yusiluhu ila maulahu. Berbuat amal, berbuat ketaatan yang bisa menyampaikan dirinya kepada Allah. Makanya para ahlul bijak ini kundawaken walida lan krana arae
waktu niku sesuatu yang berharga, tidak mungkin terus ada. Ada saatnya waktu itu akan lepas. Kila den dawaken apa sing den dawono al waktu kasaifi illam taqtahu qata'aka. Al waktu tai waktu iku kasaifi kaya pedang. Illam taqtahu lamun mboten gawe ngethok sira ku ing pedang qata'aka mongko bakal ngethok apa pedang ka ing sira. Waktu iku kaya pedang nek gak sampean gunakno gawe ngethok. Nggih, pedang niku sing bakal ngethok sampean. Jadi waktu niku jare kalam hikmah yang lain al waktu la tu'ajil ilal ghad ma yumkinuka an ta'malahul yaum. Al waktu nggih nafisun nggih fala nggih al waktu nggih nafisun sesuatu niku waktu niku adalah sesuatu yang sangat mahal harganya. Karena itu jangan kamu pergunakan kecuali untuk sesuatu yang berharga. Gunakan masa sehatmu. Masa sehat itu gak ono terus, ada saatnya. Masa sehat itu akan berubah menjadi sakit. Gunakan waktu luangmu. Nah, waktu luang nggak akan terus ada. Ada saatnya kamu akan kena repot. Masa mudamu gunakan, mumpung itu masa-masa yang baik. Masa muda nggak akan ada terus, akan datang tiba saatnya masa tua. Masa kayamu pergunakan untuk beramal yang bisa mendekatkan dirimu kepada Allah. Soge ini mboten ono terus, ada saatnya nanti kamu akan ditinggalkan oleh dunia. Nek gak ono kaya ngono kabeh terakhir kon si urip gunakno mumpung si urip. Urip iku gak ono terus, ada saatnya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini yang dipesankan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, igtanim khamsan qabla khamsin, syababaka qabla haramika, wa sikhataka qabla saqamika, wa faraghaka qabla syughlika, wa ghinaka qabla fakrika, wa hayataka qabla mautika. Cari keuntungan sebanyak-banyaknya dalam 5 keadaan sebelum datang 5 keadaan yang lainnya. Masa mudamu sebelum masa tuamu, masa sehatmu sebelum masa sakitmu, masa luangmu sebelum masa sibukmu, masa kayamu sebelum datang masa miskinmu, yang terakhir masa hidupmu sebelum masa mati. Gunakan masa hidupmu untuk saat tibanya masa sakitmu, masa matimu. Gunakan masa sehatmu untuk saat datangnya masa sakit. Ini gunakan mumpung je ono kesempatan. Jadi murid harus terus semangat dalam mengerjakan apa-apa yang bisa mendekatkan dirinya kepada ini yang harus diutamakan. Memanfaatkan waktu yang ada itu untuk terus mendekatkan diri kepada Allah. Jangan sibuk dengan urusan dunia. Andaikan kamu sibuk, akhirat tetap harus kamu dahulukan daripada urusan dunia. Insya Allah murid yang seperti ini akan sampai kepada Allah. La tatlub minhu ayyukhrijaka min halatin. Allahu a'lam bissawab. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana Ighfir lana ma madha ya wasi'al karam waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a wa ja'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa isbikal muflihin wa ibadikal shalihin wa ali ta'atika ajma'in wa aminna fitnatul mahya wal mamati wa min fitnatil qabri wa adzabi wa minal fazzi ila qabri yawmiddin wa min adzabin nar waghfir lana wa liwalidayna wa syayikhina warhamhum kama rabbawna shighara wa khtim lana bil islam
واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا الله اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل منا يا الله يا أسرار الفاتحة بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sekian kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.